En este vídeo vas a conocer 5 increíbles plantas medicinales para aliviar la tos seca. Una tos seca también se la conoce como tos improductiva. A diferencia de la tos húmeda y productiva, con la tos seca no es posible expulsar mucosidad, flema o irritantes de los pulmones o las fosas nasales. La tos seca puede persistir durante semanas después de haber tenido un resfriado o una gripe. También puede ser causada por una serie de afecciones, tales como goteo postnasal, asma, reflujo gástrico o enfermedad de reflujo gastrointestinal. También puede ser un efecto secundario duradero de la exposición a toxinas ambientales, como el humo de cigarrillo. La tos seca puede ser muy incómoda y puede ocurrir tanto en niños como adultos. Hay una serie de tratamientos clínicos que puedes usar para aliviarla, pero también hay plantas medicinales que pueden ser igual o más eficaces en muchos casos. Entonces, presta mucha atención porque aquí comenzamos con la lista. Número 1. Cúrcuma. La cúrcuma contiene curcumina, un compuesto que puede tener propiedades antiinflamatorias, antivirales y antibacterianas. También puede ser beneficiosa para varias afecciones, incluida la tos seca. Durante siglos, la cúrcuma se ha utilizado para tratar afecciones de las vías respiratorias superiores, bronquitis y asma en la medicina ayurvédica. La curcumina se absorbe mejor en el torrente sanguíneo cuando se toma con pimienta negra. Puedes agregar una cucharadita de cúrcuma y 1/8 cucharadita de pimienta negra en una bebida, como jugo de naranja frío, y beberlo. También puedes convertirlo en un té caliente. Número 2. Jengibre. El jengibre tiene propiedades antibacterianas y antiinflamatorias. También se ha demostrado que estimula el sistema inmunitario y alivia el dolor y las molestias. El jengibre se puede encontrar en muchos tés como ingrediente. También puedes preparar té a partir de raíz de jengibre, remojando la raíz pelada o cortada en agua tibia. Agregar miel puede hacer que sea aún más beneficioso para la tos seca. Otra forma es tomar jengibre en forma de cápsula o masticar la raíz de jengibre para aliviar la tos seca. Número 3. Raíz de malvavisco. La raíz de malvavisco es un tipo de hierba medicinal. Se usa en jarabe para la tos y en pastillas para calmar la tos seca. Un estudio basado en una encuesta encontró que era un tratamiento eficaz para calmar el dolor de la garganta y reducir la irritación causada por la tos seca. La raíz de malvavisco también puede tener propiedades antibacterianas. ¿Cómo prepararla? En la proporción de una cucharada sopera rasa por vaso de agua, se pone a hervir 2 minutos y se mantiene en infusión 5 minutos más. Se filtra y se le añade una cucharadita de miel. Se recomiendan 3 tazas calientes al día, cada 4 horas. Número 4. Menta. La menta contiene mentol, que ayuda a adormecer las terminaciones nerviosas en la garganta que se irritan debido a la tos. Esto puede aliviar el dolor y reducir la necesidad de toser. La menta también ayuda a reducir la congestión. Además, se ha encontrado que tiene cualidades antibacterianas y antivirales. Hay varias maneras de tomar menta. Estas incluyen beber té de menta o chupar pastillas de menta. Trata de beber té de menta justo antes de acostarte para ayudar a aliviar la tos nocturna. También puedes utilizar aceite esencial de menta como un tratamiento de aromaterapia. Número 5. Eucalipto. El eucalipto es un árbol originario de Australia, pero de gran implantación en otros continentes. A sus hojas y flores se les atribuye propiedades curativas para todos aquellos males que afecten al aparato respiratorio. Para utilizar el eucalipto con fines curativos, usaremos sus hojas y flores.
Existen 3 maneras distintas de usar eucalipto para aliviar la tos seca. Por un lado, está el vapor de eucalipto. Por otro lado, la infusión de hojas de eucalipto. Y finalmente, el aceite esencial de eucalipto. Muy bien, si te ha gustado este video, ayúdame a compartirlo y darle me gusta. Y dime de qué país miras mis videos. Házmelo saber en los comentarios. Te invito a que sigas mirando todos los videos que tenemos, ya que hay muchos temas interesantes que de seguro te van a gustar y encantar. Me despido, deseándoles siempre mucha salud para todos. Hasta luego, queridos amigos y amigas.